مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. أربع دانه سبل ختم الرسل، مولای کل جسم غبار ره کو بخشا فرود وادی سینا. نگارش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn finn donn nou lokazion pou reyni dan bargah Ilahi, pou akonplir Salatul Juma avek jamaat. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann ibadat dan so bargah, e par barakat Jumatul Mubarak, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul tou nou bann dwa. Azordi, se dernie Juma de Rabiul Awwal Sharif. Mardi, nou pou rant dan Rabiul Sani, premie zour. Ahlus Sunna wal Jamaa, li relie sa mwa Rabiul Sani avek enn gran personalite, Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Letan nou etidie lavi Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, nou pou trouve li finn pran boukou pasians, nou pou trouve li finn medite boukou, nou trouve ki li fer boukou ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Enn parmi so bann konsey, nou pou trouve ki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu dir ki si enn personn li resi gagn kontrol lor Shaitan, alor sa personn la, li kapav gagn sikse dan dounia, li kapav gagn sikse dan kabar, e li kapav gagn sikse zour de Yawmul Qiyamah. Quranil Majid wal Furqanil Hamid pe dir nou, "إن الشيطان للإنسان عدو مبين", ki bann insan, pou bann mousalman, bann ehle iman, zot pli gran lennmi, zot pli gran lennmi, zot pli gran enn dimoun, ki sa dimoun la, par exanp, enn personn, li dir, "Mo'nn fer gouna." Li finn kokin, li fer gouna, li finn zoure, li fer gouna, li koz bann gro mo, li fer gouna, li fer gouna. Apre li dir ki sa gouna seki mo'nn finn fer la, pa mwa ki'nn fer sa, Shaitan ki'nn fer mwa fer sa. Enn parmi bann konsey de Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, li dir ki gagn kontrol lor sa Shaitan la, gagn kontrol lor sa lennmi deklare la, gagn kontrol lor sa lennmi kot li pou fer ou barbad, gagn kontrol lor sa personn, lor sa Shaitan la, ki li pou egar ou ver semin de ihdina sirat al-mustaqim. Dan hadis mubaraka, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki letan enn personn li pran nesans, letan enn personn li pran nesans dan dounia, ena enn personn, enn Shaitan, li pran nesans ansam avek li. Pou tou insan. Vedir, letan li pran nesans, sa Shaitan la osi, li pran nesans, e tou long so lavi, li res avek sa personn la, mem dan so kabar. Dan dounia, li fer li waswasa Shaitan. Dan dounia, li fer li fer waswasa, li egare avek semin de ihdina sirat al-mustaqim. Ou pou trouve ki demin, inn rant dan kabar osi, laba si Shaitan, li vinn fer waswasa. Dan hadis mubaraka, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, letan farishta pou poz kestion, "Man rabbuka?" Kisannla to Rab? Shaitan, li pou res enn distans, e li pou dir ki, "O insan, o dimoun, dir mwa, mwa ki to Rab." Mem dan kabar osi, mem dan sa tom la osi, ki Shaitan pou vinn fer waswasa. E dounia, nou lavi kotidien, sa li ranpli avek waswasa Shaitan. Dan sak moman de nou lavi, dan sak laspe nou lavi, dan sak minit de nou lavi, de sak moman de nou lavi, nou trouve ki Shaitan pe fer waswasa, Shaitan pe egar nou ver semin de ihdina sirat al-mustaqim. Mem, ou pou trouve ki parfwa nou sorti nou lakaz avek enn lintansion ki nou pou al fer kours, par exanp, pou 300 ero. Nou'nn sorti nou lakaz, nou'nn fer enn bidze, nou'nn fer enn lintansion ki nou pou al fer kours pou 300 ero. Me letan sa personn la, li rant dan sa karfour la, li pa pou aste 300 ero li. Li pou aste 500, li pou aste 1000 ero. Kifer? Li'nn finn trouv enn pano, ena 27 senn laba. Li'nn trouv enn pano, ena 27 senn, li dir, "Mo pran sa pou mo zanfan." Isi, avek so prop lame, li pe met so zanfan dan trou. Me selman, li pa pe reflesi ki li pe fer. Avek so prop lame, li pe met so zanfan dan trou, li pa pe reflesi ki li pe fer. E si samem, nou dir li ki kontribie pou masjid, kontribie pou madrasa, kontribie pou lekol islamik, pou lekol kouranik, nou pou trouve, li dir, "Non, mo pa pou kontribie, mo pou vinn mizer." Me letan ki Shaitan, li, li pe fer enn kalite travay avek ou, li pe fer enn kalite travay avek ou ki pou bon kiksoz, li pou met kal dan larou pou ou pa kontribie dan fi sabilillah. Me si samem, ou'nn al enn plas, ou dir pou zanfan, pou zanfan mo'nn pran tel kiksoz, pou zanfan mo'nn pran tel kiksoz, isi avek ou prop lame, ou pe met ou zanfan dan trou. Alor Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, li, li pe explik nou kouma bizin konbat avek Shaitan. Li pe explik nou kouma ou bizin konbat avek sa shayatin la. Li pe explik nou kouma ou bizin konbat avek sa lennmi deklare la. Li dir, dan nou lekor, li dir ena enn nafs, sa nafs la apel nafs ammara. Li, so travay mem, li amenn dimoun ver gouna. So travay mem, li riz bann dimoun ver gouna. Li fer tel personn kokin, li fer tel personn zoure, li fer tel personn fer tel move travay. Li, so travay mem, ki li fer insan, li fer bann dimoun fer gouna. Li komet bann gran, gran gouna. Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu dir ki sa personn la, mem li'nn fer enn gouna, si li pa gagn enn regre dan so leker, vedir sa leker la inn vinn mourda, sa leker la inn mor. Li pou kapav manze, li pou kapav bwar, li pou kapav marse, li pou kapav asize, li pou kapav koze, me selman sa leker la inn mor, inn vinn mourda. Bon kiksoz pa pou penetre dan sa leker la. Lerla mem ki ou pou trouve, lerla mem ki ou pou trouve ki tou bann kalite gouna nou koumans fer. Lerla mem ou pou trouve ki zanfan, garson pe kriye avek papa. Lerla mem ou pou trouve ki garson pe kriye avek mama, avek enn sinp ti kiksoz. Me kifer? Sitan ou'nn finn fer gouna, ou pa'nn finn gagn sa regre la dan ou leker, ziska sa leker la mem inn vinn nwar. Letan li'nn vinn nwar, vedir bann bon kiksoz li pa pou penetre dan sa leker la, tou bann move kiksoz mem ki pou rant dan sa leker la. Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, toulezour, apre Salatul Isha, li ti ena enn labitid. Ki labitid li ti ena? Li fer de rakat namaz nafil, li akonplir de rakat namaz nafil, me li lir 30 sipara Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid. Vedir toulezour li ti ena sa labitid la, li fer de rakat namaz nafil, me dan sa de rakat la, li lir 30 sipara Quran al-Majid, vedir 30 juz li lir dan sa de rakat la. Finn arive enn zour, kot Seytan finn vinn fer waswasa avek li. Seytan inn vinn egar li ver semin de ihdina sirat al-mustaqim. Inn ariv enn zour kot Shaitan inn paret devan li pou fer li egare avek semin de ihdina sirat al-mustaqim. Sa mem zour, li finn debout dan enn sel lipie, e so deziem lipie la, linn kabos li, linn mir de rakat namaz nafil, 30 sipara Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid. Vedir ki Shaitan finn fer waswasa, li finn tant li, malgre ki Shaitan finn tant li, ki'nn arive, li ena kontrol lor sa Shaitan la. Parey, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki ninport ki insan, ninport ki dimoun pran nesans, ena enn Shaitan vinn avek li, e sa Shaitan la, li res avek li toutlong so lavi. Mem li rant dan so kabar. Bann sahaba dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, be eski ousi Shaitan inn vinn avek ou?" Li dir li, "Wi, me selman Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa kontrol lor sa Shaitan la." Be nou, nou pa kouma Rasoul, ni nou kouma Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, ni nou kouma bann Allah subhanahu wa ta'ala so wali, vedir sak moman de nou lavi, sak laspe dan nou lavi, nou bizin et vizilan. Nou bizin et vizilan, kifer? Parski dan sak moman de ou lavi, ou trouve ki Shaitan li la, zis pou egar ou ver semin de ihdina sirat al-mustaqim. Shaitan li la, zis pou fer ou elwagne avek tilawatul Quran. Shaitan li la, zis pou fer ou elwagne avek swalat. Shaitan li la, zis pou elwagne avek bann bon kiksoz. Me samem, li met bann move kiksoz devan ou, sa vit-vit ou tante avek sa, sa vit-vit ou atire avek sa. Me letan sa leker, sa nafs ki dan nou lekor la, sa nafs ammara la, letan nou fer enn gouna, nou pa gagn regre, vedir ki sa nafs la, li'nn vinn mor, sa nafs la, li'nn vinn mourda, vedir tank mwazinn pou dir, "Hayya ala salah, hayya ala falah," ki dan namaz ena prosperite, ou pou tann li dan enn kote zorey, ou pou tir li dan lot kote zorey. Mem letan kikenn pou dir ou fer tilawatul Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, ou pou tann li dan enn kote zorey, ou pou tir li dan lot kote zorey. Kan nou pou al lir Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, fode finn gagn enn mayat, fode enn personn, enn frer oubien enn ser finn kit nou. Aster ki nou pou al pran Quran al-Majid, nou pou lir de paz ladan, nou pou ferm li, nou pou gard li. Me si samem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki letan enn personn li mor, dan sitiasion ki li'nn finn mor, zour de Yawmul Qiyamah, li pou lev parey koumsa mem. Si enn personn finn konsom labwason alkolik, apre li'nn finn mor, zour de Yawmul Qiyamah, letan li pou leve, li pou balot balote. E bann dimoun, seki finn lir tilawatul Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, inn finn mor, zour de Yawmul Qiyamah, li pou leve avek tilawatul Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid. Bann dimoun, seki finn mor avek ihram, zour de Yawmul Qiyamah, letan li pou leve, li pou dir, "Labbayk ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam." Be nou, insan, mousalman, ki kiksoz nou anvi fer dan nou lavi? Eski nou anvi amenn enn kalite lavi kot Allah subhanahu wa ta'ala finalman finn dir ki finalman sa semin ki to'nn finn pran la, li pou amenn twa ver lanfer? Oubien nou pou fer enn maximum, oubien nou pou fer enn maximum ki nou pou amenn enn kalite lavi, ki kalite lavi kouma Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, finn ansegn nou. Nou insan, nou pa kouma bann Rasoul, nou pa kouma bann sahaba, nou pa kouma bann awliya kiram. Nou pe viv dan enn lemond kot apel sa dar fitan. Enn lemond kot kapav ou'nn asiz la, letan ou sorti deor, ou trouve ki Shaitan finn manipil ou, ou fer enn tel kalite gouna. Oubien, nou pe asize la, nou pe fer tasbih, nou pe lir tilawatul Quran, letan nou sorti deor, Shaitan, li pe fer waswasa avek nou, nou pe fer ribat pou nou tel frer. Be Allah subhanahu wa ta'ala, li finn met nou an gard, e dir, o bann insan, o bann insan, si to amenn enn kalite lavi kouma mo Rasoul finn ansegn twa, vedir finalman to pou gagn enn lavi kamiabi fi darain, kamiabi dan dounia osi, kamiabi dan kabar osi, sikse dan dounia, sikse dan kabar e sikse zour de Yawmul Qiyamah. Me si to'nn finn amenn enn kalite lavi, kouma twa to'nn finn anvi, to'nn finn amenn sa kalite lavi la, oubien kouma Seytan finn fer waswasa, to'nn finn amenn sa kalite lavi la, finalman ki pou arive, ki to pou swiv, to'nn pran sa semin de lanfer la, e Allah subhanahu wa ta'ala, so pinision li bien sever. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou tou bann klou, e dir, o insan, to pou fer tel bon aksion, to pou gagn tel rekonpans. To pou fer tel move aksion, to pou gagn tel gouna, to pou gagn tel pinision. Me selman nou insan, sitan nou finn tom dan labases, sitan nou finn tranpe dan sa dounia la, sitan nou finn tranpe avek sa waswasa Seytan la, finalman ki finn arive, vedir li pa, okenn dwa pa pe fer lefe lor nou, ni tilawatul Quran pe fer lefe lor nou, ni zikrullah pe fer lefe lor nou, nanye pa pe fer lefe ar nou, kifer, parski sa leker la finn vinn mourda. Vedir bon kiksoz pa penetre dan sa leker la. Tou bann move kiksoz mem ki pou rant dan sa leker la, apre ou dir ou, kouma li fini fer sa gouna la, li pou dir ou, mo pa ti kone. Oubien li fini fer sa gouna la, apre li dir ou, ki sa bout la mo pa ti lir. Me Allah subhanahu wa ta'ala pran ziska Alif Lam Mim, pou vinn ziska Wan Nas, li finn donn insan enn meyer kalam, enn meyer rahmat, enn meyer barkat. Si ou'nn finn trap sa Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid for, si ou'nn finn trap sa lansegnman de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam for, vedir ou'nn gagn sikse dan dounia osi, demin ou'nn finn gagn sikse dan kabar osi, e zour de Yawmul Qiyamah ou pou gagn sikse osi. Me si nou finn amenn nou lavi parey kouma nou, nou anvi, nou pe fer tou bann kalite kiksoz ki gramatin tanto nou pe fer Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ankoler, nou pe res dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul, be Allah subhanahu wa ta'ala, li absoliman parey ki li donn ou enn kote lakord, li dir ou file. Konbien ou pou kapav file? Konbien ou pou kapav marse? Konbien lwin ou pou kapav ale? Me dimoman ki Allah subhanahu wa ta'ala finn pran sanksion avek ou, letan ou pa pou gagn letan respire, ou trouve ki lamor inn fini vinn devan ou, ni ou'nn finn kapav fer enn kiksoz pou dounia, ni ou'nn kapav fer enn kiksoz pou kabar, e ni ou'nn finn kapav fer enn kiksoz pou Yawmul Qiyamah. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou tawfik pou amenn nou lavi dapre lansegnman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dapre Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, e nou gagn enn kontrol lor sa Seytan la, sa lennmi ouver la, parski sak moman de nou lavi, li atann nou, kan li pou gagn enn lokazion lib, li pou met nou dan trou. Kan li gagn enn lokazion lib, li pou met nou dan trou. Vedir, inn ariv enn ler bizin et vizilan, inn ariv enn ler kot sak enn mousalman, li bizin pran so responsabilite. Sak enn mousalman, li bizin pran so prop responsabilite. E Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid pe dir, "Ya ayyuhallazina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." O bann selwi ki ena iman, o bann selwi ki ena kalma la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sap zot mem e sap zot lafami kont dife Jahannam. Me si ou pa pe kapav sap oumem, kouma ou pou kapav sap ou lafami kont dife Jahannam? Si oumem, ou pa pe kapav gagn kontrol lor oumem, ou pa pe kapav gagn kontrol lor sa nafs ki ena nafs ammara dan ou la, kouma ou pou kapav sov ou fami kont dife Jahannam? Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik e amal, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li gid nou dan semin de ihdina siratal mustaqim, e li donn nou kontrol lor sa nafs ammara la, pou nou pa egare avek semin de ihdina siratal mustaqim. E inshallah, mardi, se premie Rabiu Sani, nou pou akonplir 11 majlis depi mardi koumanse, vedir nou pou koumans fer nou majlis, 11 majlis, mardi nou pou koumanse, e inshallah, 8 er, apartir 8 er nou pou koumanse nou majlis, vedir nou rakont lavi Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, nou pou aprann bann prinsip ki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu finn donn nou. Nou finn donn bann konsey ki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu finn donn nou. Nou pou sey aprann enn tigit e nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik e amal pou met sa an pratik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.